Үтүө күннэн эфиргэ Саха сирин информационнай биэри күнүскү таһартан көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Өрүс устар кэмэ чугаһаан бүгүҥҥэттэн Саха сиригэр ыксаллаах быһыыга муҥутуур бэлэмнээх буолуу балаһыанньата олохтонор. 1957 сыллаахха төрүттэммит Маршал Кубатынан Бүлүүтээҕи искусство оскуолатыгар күн бүгүн 600-тэн тахса оҕо кэрэ эйгэҕэ уһуйуллар. Сунтаар нэһилиэгин Абаҕа түөлбэтэ аҕыйах сыллааҕыта спортивнай киин үлэҕэ киирэн күрэс арааһа ыытыллар. Улуу Кыайыы уон сылынан президент Владимир Путин Украинаҕа киирсини ыам ыйын аҕыс күнүн түүнүттэн ыам ыйын он бииригэр диэри тохтоторго биллэрдэ. Бу сөптөөх быһаарыы диэн Кремльгэ эттилэр уонна Украина сэбилиэннээх күүстэрин Арассыыйа этиитин ылыналларыгар ыҥырдылар. Өскөтүн тылларын биэрэн баран аҕыйах күннээх эйэлэһии кэмигэр уоттаах киирсини төлө тартахтарына, Арассыыйа утары саба охсору мэктиэлиир. Ити курдук Арассыыйа ханнык да условияны эрдэ туруорбакка эрэ эйэлэһэргэ бэлэмин өссө төгүл бигэргэттэ. Өрүс устар кэмэ чугаһаан бүгүҥҥэттэн Саха сиригэр ыксаллаах быһыыга муҥутуур бэлэмнээх буолуу балаһыанньата олохтонор. Маннык быһаарыы туһунан Ил Дархан Айсен Николаев анал хамыыһыйа мунньаҕар иһитиннэрдэ уонна туһааннаах сирдэргэ барытын бэлэмнииргэ уонна эмиэ итинник хабааннаах дьаһалы таһааралларыгар эттэ. Онтон өрөспүүбүлүкэ бырабыыталыстыбатыгар көмүөл мууһа этэҥҥэ ааһарыгар улуустарга уонна Дьокуускайга көмөнү күүһүрдэллэригэр сорудахтаата. Дойду 11 эргиэнигэр Уһук Илин уокуругунааҕы анал тосхолго улугуран таас дьиэлэр туталлар. Саха сиригэр Нерюнгрига, Алдаҥҥа, Мирнэйгэ уонна Дьокуускайга Билибин уулуссатыгар үлэ барар. Уонус этээстээх 141 квартиралаах дьиэни былырыын саҕалаан баран, билигин иһирдьэ эркиннэрин сыбыыллар, бетон куталлар, ититэр ситими тардыллан, уоту-күөһүн уонна канализация турбаларын оҥороллор. Дьиэни балаҕан ыйыгар бүтэрэн квартираларга миэбэлин, туттар тээбириннэрин туруоруохтара, манна эдэр исписэлиистэр уонна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара удамыр сыанаҕа куортамнаһан олоруохтара. Уопсайынан 2026 сылга диэри эрэгийиэҥҥэ 1003 куортамнанар квартира оҥоһуллуоҕа. Тыа баайа билигин бу машинный кран турар, ити кран билигин сотору биир ыйынан туох демонтажтанан көһөн барыаҕа. Ол барбытын кэннэ манна благоустройствотун хаалыахпыт. Токумах кутан, щебенка кутан, асфальтлаан, стоянкаларын оҥорон, детскай площадкатын оҥорон, мусорнай тугун эмиэ площадкатын эҥин оҥорон, барытын оннук где-то сентябрь ортотун диэки бүтэриэхтээхпит. Василий Решетников аатын кырдьаҕас уонна инбэлииттэр интернет-дьиэлэрэ саҥа улахан корпус таас атахтарын түһэрдилэр. Бэлиэ түгэҥҥэ Ил Дархан Айсен Николаев кыттан, бу тутуу ытык дьону көрүүгэ-истиигэ улахан суолталааҕын туһунан эттэ. Былыр да, быйыл да үтүө саҕалааһын айыы тылынан арчыланар, сырдык санаанан араҥаччыланар. Оччоҕуна тутуу тып курдук дьэндэйэн тахсыаҕа диэн Дьокуускайдааҕы интернат-дьиэ олохтоохторо эрэнэллэр. Үс этээстээх таас уораҕай дьиэ кэргэн национальнай барылынан оҥоһуллуоҕа. Федеральнай хаччыттан 99 бырыһыан төлөнөр миллиард 200-тэн тахха хоккуойдаах дьиэ кыбаайытын түөрэн хаалаатыбыт. Үүрбэ бэс сылтан бу билигин үлэтин хаалаата. Үүрбэ 2027 сыллаахха түмүктэниэхтээх. Болдьоммут кэмҥэ бүтэриэм диэн РФА инвест тэрилтэ тылын биэрэн, бу кэмтэн бу чаастан үлэлээн тигинэппитинэн барыаҕа. Муус устар ыйтан саҕалаан сыл бүтүөр дылы коробканы тутуохтаахпыт. Объект 200 200 миэстэлээх, 8 квадратный метрэлээх үс этээстээх здание. Саҥа дьиэ үс корпустанар буоллаҕына, билиҥҥи интернакка икки сиринэн үс сүүстэн тахса аҕам саастаах уонна кыаммат киһини көрөллөр. Ол иһигэр сүүс сааһын аһарбыт аарма кырдьаҕас, тоҕус тыыл бэтэрээнэ сэрии ыар кэмигэр оҕо саас үөрүүтүн билбэтэх сүрбэ үс киһи баар. Өскөтүн сырдык киэҥ дьиэҕэ көстөхтөрүнэ уһун үөрэниэхтэрэ буоллаҕа. Анна буоллаҕына үс корпустан тутулуктанар. Ол курдук спальный корпустар бааллар уонна административнай помещениелардаах. Ону таһынан быраастар, медсестралар уонна реабилитационнай кабинеттар баар буолуохтара. Дьокуускайдааҕы интернат дьиэҕэ олохсуйарга сайаапка элбэх гынан баран миэстэ тиийбэт кыараҕас. Бу кыһалҕа сыыйа төлөрүөҕэ. Улахан тутуу икки сылынан бүтүөхтээх. Ону сэргэ билиҥҥи корпуһу истэри-тастары өрөмүөннээн саҥардыахтара. Оччотугар интернат дьиэ 14 тыһыынча квадратный метр иэннээх, аныгы көстүүлээх буолуоҕа. Екатерина Мосова, Ньургун Старостин, Дьокуускай. Айсен Николаев Нерюнгри куоратыгар ыытыллыахтаах Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии хаамытын билистэ. Республика таһымнаах ыһыах Нерюнгри куоракка бастакытын ыытыллар уонна Саха сирин соҕуруу киинин биэһэн сылын биир сүрүн тэрээһинэн буолуоҕа. Ил Дархан бэлэмнэнии үлэтэ үрдүк таһаарыылаахтык бара турарын бэлиэтээтэ уонна эбийиэктэр тутууларын, кыттааччылары көрсүү, куттал суох буолуутун хааччыйыыга кэккэ сорудахтары биэрдэ. Ыһыах сүрүн былаһааккатынан Амикан парка буолуо, манна билигин Ил Дархан дьаһалынан өрөмүөн үлэтэ бара турар. Олоҥхо ыһыаҕа от ыйын үс, түөрт, биэс күннэригэр Нерюнгри куоратыгар ыытыллыа. Саха сирин үөрэх тэрилтэлэригэр үөрэнээччилэри тиэйэр саҥа автобустары бэлэхтээтилэр. Күлүүһү туттарыы үөрүүлээх тэрээһинигэр Камила Михайлова сырытта. 2016 сылтан дойду президенэ Владимир Путин сорудаҕынан оскуола автобустарын саҥардар сыаллаах программа олоххо киирбитэ. Ол көмөтүнэн республикаҕа 507 транспорт ананна, итинтэн бу күннэргэ Саха сиригэр түөрдүн саҥа автобус кэллэ. Бу билиҥҥи автобустар барыта аныгылыы спутниковая система ГЛОНАСС диэн турар, ЭР-ГЛОНАСС диэн турар, тахограф турар. Онно билигин бу хас биирдии ряд сидений вызов водителя бар, онно то удобство бар. Билигин автобус иһигэр специально оҕолор сумкаларын, бу таҥастарын иин ураллар, полкалар бааллар. Быйыл тимир көлөнү Таатта лиссиэйэ бастакытын тутта. Бу иннинэ атах тардыстардара суох буолан кэккэ күчүмэҕэйи көрсөллөр эбит. Холобур, үөрэнээччилэр араас күрэхтэһиилэргэ айанныылларын төрөппүт бэйэтэ уйунара. Билигин кэлии барыы боппуруоһа дөбөҥнүк быһаарыллыа диэн лиссиэй дириэктэрэ үөрэ үллэстэр. Олох бу массыыналар биһиэхэ наһаа наадалар. Оҕолорбутугар ровно лааҕырдар аһыллыыларыгар тиийэр автобус суол аһыллан, онон дьэ лааҕырдарбытыгар оттон этэҥҥэ сүүрүөхтээх уонна Манчаары оонньууларыгар эмиэ улууспутугар эмиэ туһалыа диэн эрэнэбит. Тимир көлөнү икки түһүмэҕинэн туттарыахтара бастакыннан техниканы сүрбэ сэттэ үөрэх тэрилтэтэ ылла. Кинилэр ГАЗ Некс диэн уон саҥа автобус уонна толору приводтаах сэттэ «Газель» массыына күлүүһүн туттулар. Иккис кэрдиис аны күһүн былааннанар. Биһиги Далыр орто оскуолатыгар 91 оҕо үөрэнэр. Биһиги нэһилиэкпит улуус кииниттэн 60 километр ыраах атар. Бу биһиги иккис автобуспутун ылаа турабыт. Бастакы автобуспутун 2019 сыллаахха ылбыппыт. Ол массыынабыт эргэрэн, бу билигин саҥа илин муостаах массыына ылабытыттан олуһун үөрэбит. Автобустар Саха сирин ыраах-чугас муннуктарыгар айаннаатылар, мантан ыла үөрэнээччилэр араас күрэхтэһиилэргэ, тэрээһиннэргэ кыттыһан ситиһиилэнэллэригэр көмө күүс буолуоҕа. Камила Михайлова, Илья Сыромятников, Дьокуускай. 1957 сыллаахха төрүттэммит Марш Жиркова аатынан Бүлүүтээҕи искусство оскуолатыгар күн бүгүн 600-тэн тахса оҕо кэрэ эйгэҕэ уһуйуллар. Үөрэнээччилэр аан дойду таһымыгар тиийэ элбэх конкурстар кыайыылаахтара буолаллар. Манна музыка барыбытыгар проект ситиһиилээхтик үлэлиир итиэннэ оскуола өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн биэс иһигэр киирэр бастыҥ кыһа буолар. Онуоха быйылгы ситиһиилэри бэлиэтиир үөрэх дьылын түмүктүүр отчуоттуур кэнсиэр Улуу Кыайыы Бүлүүгэр итиэннэ народнай байыат Иван Гоголев-Кындыл төрөөбүтэ 95 сылыгар ананна. Бу күн суруйааччы Сээркээн Сэһэн либреттотыттан музыкальнай спектакль премьерата буолла. Декорацияны, бутафорияны ойуулуур-дьүһүннүүр искусство филиалын преподавателлэрэ оҥордулар. Онон бу үлэҕэ оскуолабыт үөрэнээччилэриттэн саҕалаан директорыгар диэри коллектив бүттүүнэ кыттыыны ылла. Бэлэмнэнии оҕолор үөрэнэр чаастарын таһынан үөрэх дьылын устата барда. Онон преподавателлэр да, үөрэнээччилэр да элбэх үлэни көрүстүлэр. Премьерабыт ситиһиилээхтик ааспытынан бары оҕолорбутун, преподавателлэрбитин, төрөппүтү үс сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Норуот күүһэ, көмүөл күүһэ диэн мээнэҕэ этиллибэтэ дьэ манна көһүннэ. Дылса председателин солбуйааччы Сергей Местников салайааччылаах Манчаары оонньууларын тэрийэр хамыһыйа Тааттаҕа спорт эбийиэктэрин тутууларын билистэ уонна сүбэ мунньах тэрийдэ. Билиҥҥи туругунан Ытык Күөлгэ Ньургун Боотур стадионун Алексей Турнин аатынан элбэх функциялаах спорт комплексын тутуулара графиктан хаалбакка үлэ кэмигэр баран иһэр. Онтон Чөркөөххө федеральнай программанан тутуллар модульнай спорт саалатын тутуу бытаарбыта билэтиннэ. Хамыһыйа сүрүннээн спортсменнары, культурнай тэрээһин кыттыылаахтарын, волонтердары түһэрэр хонук сирдэрин, астарын-үөллэрин тэрийэр. Онтон хас эмэ тыһыынча күүлэйдии, көрө истэкэлэр ыалдьыттары көрсүү Таатта улууһун дьаһалтатын тэрийиитинэн барар. Күн бүгүн биһиэхэ 1500 бу путевка оонньонно. Биһиэхэ манна билигин үс көрүҥ хаалла. Ол эбэтэр оттон бу оҕунан ытыы, чэпчэки атлетика уонна атах оонньуута. Бу үс көрүн түмүгүнэн эмиэ 500 кэриҥэ путевка оонньонуоҕа. Билигин бу волонтердар бытыа буоллун, манна ыраас уунан хааччыы буоллун, ити икки сүрүн боппуруостарга кыһалҕа тураллар. Онон бу хаалбыт бириэмэҕэ биһиги бу тэрийэр хамыыһыйа ити боппуруостарга үлэни күүһүрдэргэ бу мунньах түмүгүнэн билгэннибит. Сунтаар нэһилиэгин Абаҕа түөлбэтэ аҕыйах сыллааҕыта диэри чуҥкуйан олорбута, билигин ол түгэн тосту уларыйда. Түөлбэҕэ спортивнай киин үлэҕэ киирэн, аны күрэс арааһа манна буолар. Бу өрөбүлгэ кыайыах уһун сылыгар анаан улуустааҕы волейбол күрэһэ тэрилиннэ. Ааспыт күһүн үтүө дьыала тосхолунан Сунтаар нэһилиэгин Абаҕа түөлбэтигэр бу маннык улахан спортивнай киин тутуллубута. Бу спортивнай киин тутуллуоҕуттан быыстала суох күрэстэр ыытыллаллар. Абаҕа спортивнай киинэ күн аайы спорт араас көрүҥүнэн оргуйан олорор. Футбол, баскетбол, волейбол, онтон да атын күрэстэр кэнники кэмҥэ манна тэриллэр буоллулар. Федерация көҕүлээнэн улуустааҕы волейбол күрэһигэр кэрэ аҥардарга уонна эр дьоннорго алталыы хамаанда кэлэн күөн көрүстүлэр. Закрытие сезона диэн таһылаай ыытыллар волейбол күрэҕэ федерация иһинэн. Сайабыллаана бу бүгүн күрэххэ 12 хамаанда кытта сылдьар. Хеттуонтан тахса кыттааччы. Волейбол күрэһэ Улуу Кыайыы аҕыс сылыгар ананан ыытылынна. Тэрээһин өрөгөй түгэнигэр саастаах спортсмен-бэтэрээннэр кыттыыны ылан сүргэни көтөхтүлэр. Күүтүүлээх күрэскэ Кутанаттан, Күндэйиттэн, Киристээхтэн, Сунтаартан, Бүлүчээнтэн, Абаҕа түөлбэттэн уонна колледжтан хамаандалар турдулар. Мин ийэм аҕам күрэх хатарааччыта буолабын. Ханнык күрэстэргэ сылдьыбыт диир буоллаххытына, республика таһымнаах күрэхтэргэ сылдьыбытым. Онтон бу күрэх туһунан буоллаҕына, отой интэриэһиргээн мин киирбитим. Үрүсээҥ үчүгэй волейбол бутун үчүгэйдик хайда турар. Эдэр долы бачааҥ үчүгэйдик оонньуу сылдьаллар. Онно биллэр республика эмиэ Тумфали Вася Кириллин Айтаанин курдук олорто үчүгэй оонньуу сылдьаллар. Күрэс икки сиринэн тэриннэ. Кэрэ аҥардарга Сунтаар алын сүһүөх оскуолатыгар ыытылынна. 32 кэрэ аҥаара кэлэн кытынна. Ол иһигэр түөрт хамаанда эдэр оҕолор уонна икки хамаанда ветераннар. Ветераннарга биир хамаанда бастаатыбыт. Онтон эдэр оҕолорго буккуһаннар хамаандаҕа хайданнар Хунтаар басыы хамаандата бастаата. Бүлүчээнтэн Екатерина Степанова бэйэтин нэһилиэгэр көх күүс буола кэлэн олорон көрөҕүт. Бүлүчээнтэн кэлэн мээчиктииллэрин көрөөрүбүн кэннилэриттэн батыһан кэлбитим. Үчүгэй, алта хамаанда бар. Пока икки хамаанданы хоттулар. Бэтэрээннэр кытары күндэйэлэр да бу үһүс оонньуулары буолатыгар үөрдьэлэр Күрэс түмүгүнэн Бүлүчээн бастаата, иккис Кутана, үһүс Күндэйэ буолла. Тускуана Горохова Кабельянова, Сунтаар. Күнүскү биэриини түмүктүүбүн, биһиги биэриилэрбитин көтүппэккэ көрөр буолуҥ, чэгиэн-чэбдик сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри.